อรุณสุสดัยเมียบชัวอรุณาเนียงกัญญาเมียมินเยตาเนสดาบกรรมเวทีกระเปิดไม่ได้ขมังจิตติกรบนิจเจเนตีกระเปิดไม่ได้ขมังสมจูนเรื่องประไห่หนึ่งใส่บัดเรื่องประไห่หนึ่งใส่แน่สำเนารบาลโลกปกปกเบงปกเบงขมาปกเบงขมานั่งอมสงสัยละโลกหนึ่งเย่ยมปีปกเบงเนี่ยมันแมนพกมันแมนมันแมนพกโดยจะพกนะจะชุกเลยนะปกแพ้ในโลกเย่ปีเรื่องปกเบงปกเบงยังไงนะแบบอันนั้นไงปกเบงปกเบงนั่งเกินเยอะอันปีเบงเดินนู่นขนมใดโดยจริงจังไงในอมสกอลนั่งนั่งคือถ้าล้อนะให้เมียนดำไล่สำบามนะได้เยื่องเคยกิจละกิเธอไอ้ชอนนะในจันจันโอ้สลายสำบามนะปัญญาสกมาเยื่องเจ็ดอ้อยหรือก็อ้อยก็มันปกเบงปกหรือกับปกเบงแพ้จะปกเบงอาคนเฉยในโลกนี่เจ้าท่าขย่มกระทาเปี้ยมาได้โลกโกนกระม่อมหนึ่งโกนกระม่อมโลกคล้วนยกเลยจึงจำกลัวซาเวขอกเนี่ยอันนั้นประกาศแมนบางคนเจตีกระดบน่ะอาคนในโลกได้ช่วยรุมหลักอมเปรียงนั้นมาอมลักอันนั้นทำเตียดปีโปรในจีอักษรดาวครูซาขมายยืงแดกรอดาวอมเยธาในขณีบานเทิร์นจังอัดช่างไงเด้อมก็ตรอบจูบได้บางคนแต่อมจิมนุษย์ดาวอมมันได้ติงโกนกับมอมเกย์จังอมเจเนียดเดลอมเจเนียดเดลมันแมนเจเนียสลายสลายนะแบบนั้นนะแต่อมดังอมดาวจะมวยตัวเตี้ยพ่อเนาะอมดาวจะมวยตัวเตี้ยพ่อนะการอมเอาดาวเลยเนาะปัญญาอมจังใจอมปีเรื่องโกนกับมอมโลคลวนยกลอยจึงจำกลัวซานังอันนั้นให้เดลอมตายแต่ในใจถ้าอมมันได้ฮาวปีอักระใครให้ก็มันได้มือเงยดาลบางโอนสตรีเดลรอกสีจุ่นโดคางเพลาเพดโนแอยืงอัดดังแต่ประกาศเซมเซนจิจันอมการเอาปีเขมยงอมจิมัดเพียระบะในสตรีมวยจำนวนเดลมาได้บานยกตัวลุกมาได้บานยกตัวลุกนั่งอมอัดเสาดังได้การนั่งดังเจเกลุกไปกับมอมนั่งระเบียบนาไอระเบียบนาได้ไปพอน่ะโรฮตอนเมียนใส่มวยนั่นเดลอมทะเลาะเมียนตำเนาะตำนองจะมวยเนียงได้ให้กลอยหมอกนั่งสลับตาน่ะบ้านดังตำนังทานเนียงนู่นนั่งน่ะมาได้ยกตัวโลนู่นน่ะใส่บอลนู่นบังสนาวท่าไฮบังสนาวบางคนนั่งบางคนจ้าจ้าบังสควอลบางคนบังสนาวไอ้เหล่านี้สุดแต่บัดชิมท่าไฮบังสนาวปีดามนั่งโดยจื้อยื่นจีลานจีโมโต้ปีสเปียนทำไมเยอะครับแต่สเปียนช่วยเอานั่นคือสเปียนมันในวงนั่งไอ้ยื่นจังตับปีจะบ้ามเป่าติดเต้านะหัววัดไอ้วัดไอ้นะนู้วัดน้องวัดไอ้ได้เด็กเกหัวแต่วัดนั่งติดเต้านั่งก็บังสนาวัยสัตว์ตะไคร้บังสนาวัยนกไปขังเชวงคอยมาขังดำก็เมียนได้สัตว์ตะบังสนาวัยโอ้ยบังสนาวงการน้องไอ้เกลับไปจังหอยอมมันจำได้ป่ะให้เชียกอะไรนึงเชียกอะไรแต่
nè khoản ba cái tàu đỡ tàu cái đó lên còn mình đang hối tiếc nó cái mình xăm chia chia sẻ mình xăm ba chia sẻ đấy có phần đây mà chua nó cứ là bay nè bằng sao tàu lên bằng sao nó cứ chẳng phục vụ của họ nó squal anh ấy chấm non tốt vật học sập nè hay gọi mọi chất sập nó có rất là lang chẳng đà có phần đây dương nị dễ âm pi rương sậy ok ông bạn thì chụp niềng nâng nâng lại nâng hỏi niềng nâng cứ niềng chỉ còn duôn niềng chỉ còn duôn ta nâu xí xí nuôl cái dô niềng mà nán dô ta niềng dô ta đã xí xí nuôl nâu nâng tia nà mùi nâu nâu chết tia ông nâu kháng có bông spư nâng ánh áp tia kia nhạc nè mơn đá nà kia nhạc mình đuôi cô xóm đài nâng ánh niềng xí xí nuôl nâng ai khỏi mó nâng sắp lưu số thang mà nà dô niềng dô ta lộ bà rai hay sọc bị đám dương tay từ lư sô thả ô con yun do con do từ lộ nè thôi na đưa thả clắc cái thả tâm niệm từ lọp từ tiếc ông mình chưa thế ông mình chưa thả tâm niệm lọp đã bận cái thả cái lộ cái do con do từ lộ thôi na cái do con từ lộ thôi na nâng ông kết ở rương ở nâng tàu tớp ông đăng thà sắp tới bẹ bón tàu nâng vạp thó bốc nâng chi vệ phiệp. Đó bốn. Vạp thó bốc nâng chi vệ phiệp. Chi vệ phiệp bị bạ giang na cả đai. Ông mình sẽ bảo hai khả mai bị đào mà để ông hạ đôi trời hiền này dây thà. Khmer bị đám, bị bạ giang na, có đấy ạp dô côn dô tử lộ ôi thơ chìa sầy nè rốc xì khám phá phết nó thế. Ông mình chắc bái nè, anh ấy mình đang chìa miền khá lạ đèm đăng bánh thả đôi chìa bị bạ nè. Có bánh tay ông chăm chắc bái thả khmer bị đám dọc lùi dọc tàu dọc côn dọc tàu ôi bầm ra kế, con cầm mầm, con xây nâng, dốc tàu ôi bầm ra kế nâu tiết môi chùm nuôn, để ông chụp toàn đầm mong nâng, cứ đa, cái dốc con dốc tàu ôi bầm ra kế nâng, cứ mà đai nâng, tàu dốc lưới móc môi chùm nuôn. Hai cầu móc nâng, mà đai tàu xong cháy rứa cò xong dốc lưới môi chùm nuôn tiết nâng đôi thà, cái hào thà dốc và cướp tà móng cứ thà cô nâng dốc tà lại bà nâng tà móng tao cứ thà cô nâng trâu miên chmô thà nâu bầm ra nâu bà tia nâng rồi hốt ở môi chì vật ái à nâng hai đẹp khám ai dương cái hào thà khá nhóm đạch thà lại nô à biết thà khá nhóm đạch thà lại khá nhóm đạch thà lại nâng cứ mọc bì nâng đạch thà lại nâng cứ lộ đạch thà lại thế nế đó là lộ đạch thay chẳng tới tớ ông cho mà kết làng với nhà để khám ai thả át miên lộ con nè át chấm nón đam nâng át miên lộ con của mâm do tớ ơi nè thơ sẽ khôi nâng và hai chế mình bất tệ đắng rứ có thả ca đại kỳ lộ ai nâng lộ ai tâu nâng thảo cái bất tệ thoa mà ná mình mến chế bất tệ đại cái rốt gì mình mới chụp ra đại cái lộ nè khang phao phê tê bền chấn dương chập đầm dọc đường nè thảo cài nữa dọc một kịch mở bằng bồn dọc đường thảo cài dọc một kịch mở thảo cài vì miên thảo cài là ó vì miên thảo cài à cọ thảo cài là ó nâng cả đai co vì miên thảo cài là ó chỉ tu tâu để dương khơi nấu khăn ông sọc nông phun dương sọc thật quát nâng chậm nữ lõ dương khơi là chẳng ná. Có bánh ta mà nữ lõ mạch cái đáy bám ôn chỉ tì cả rộp. Ôi ta bẹp bọn tâu nâng rương kháng phá lâu phê thái. Mà nữ lõ nâng ta bẹp bọn tâu nâng rương phá lâu phê thái tanh ta miên át cầm bằng. Mình mên thả tầng ọ rê. Có bánh ta mà nữ môi chùm nuôn nâng cư tay ta việc về át cầm bằng sản phẩm nát đòi hạt thì hãy ban chìa miền mình nữ nè miền mình nữ
mua chấm nuôn nấu sọc om dây bị được ăn cả bằng nương tết thả miền mình mua chấm nuôn nấu con ông nè sọc nè àm rệt này ấy đây bà pon ấy thom mà đa ấy chăng còn miền côn miền ấy chăng đây pon thom đa còn miền côn miền ấy chăng có pan thế sắp đặt ngay mùi nô ấy đây là bà quật quật sầm rách thả quật quật chụp nè quật lây la cho mùi nô bà pon bà quật hay quát trên nhà để sở lãnh bỏ đồ trên nhà. Bảo hồn, vì tranh mong chẳng á, vì tranh mong chẳng mong. Hai quát đôi thả, bảo bốn nâng quát đôi thả về slut mà ở đây dầm bảo ná, mình nức mà thả hết ấy, cô bình tâu trên chẳng cát. Tam bất bất đây nâng ánh cư trên nhà để rô nâu phê pi nâng ánh rồi hồn máu, hai quát mình sọc. Mình sắp sắp đôi thả, tôi tui, quát đau tui chìa pro đè rôm phết cho môi nâng bà bôn, rồi bác quát miên côn, miên ấy chăng nâng cứ thả, mình cực rõn, tì quát đau chăng tóc quát tay ta luôi tàu chuộp nâng nè pro đôi kia để quát lại kia nâng ấy, quát tay ta tàu đau tui nâng ấy, phong ấy chăng, tìm phót tàu, quát đăng thả quát nâu kháng, sở lãnh phết đôi khi nâng ấy nè bênh lên chiền đó chẳng tìm phát quát bầm bái chênh bình nâng rưu có quát mình bà ca bầm bái có thay na mối về lịch ở rương nâng tâu nâng bà bôn nâng con chư chấp dạng khlang đôi thà mình nức xa màn thà đây rưu có thà ba nâng ấy tâu chuyển chân cứ thà khmá kê khlang mẹn tên ông chẳng vậy anh ấy chẳng bằng hàng chấm điểm bảo ôn thà nấu lỡ lộ dừng nè mình nước tiếng ah kề hao thà mình nước tiếng ah nâng cứ đa tua bay nấu chấm nước thò mà đa nâng bay dạng tịch bảo ôn anh ấy bảo ôn đã anh ông khuôn ở bậc cát đó cứ bậc cát chạy bay chẳng bằng tí môi mình nước nấu con ông nập tia là bao dương nâng ánh quạt nâng đa tua chụp đây rồi quạt chụp ở bồn chẳng anh nâng nập tia nâng quạt đa tua chẳng mua cho bà lò hài quạt tâu cả lại thơ cá tâu sừng cung thơ cá quạt chụp mật bẹ và quạt nụ xế quạt đa tua nâng ánh mua xế tí pì tại à tua mua tiết tua ạt cầm bằng tua ạt cầm bằng mua tiết nâng cứ tua để nập tia quạt đăng anh ấy thơ ca chẳng ngôi mất phẹt để trọng score nên nó còn đang lại. Mình nụ chỉ tràn nâng còn đà tùa bày giảng nâng đài chỉ tùa át cầm bằng à mùi. Át cầm bằng nó ọt nà đăng tay bà bột. Hối à át cầm bằng nâng miên rương át cầm bằng khlang khla bằng phót cứ bẹo bọn tàu nửa rương plâu phết nâng tèm đong đài khlang khla bằng phót. Bờ dây bì rương át cầm bằng kháng plâu phết nâng át cầm bằng bằng phót nâng ông về nước khơi đó là rừng nè mấy dương dây em bị rừng mà đái do cồn sậy nứng do từ lỗ ơi thảo cài bầm ra thảo cài đây lỗ ơi đó lỗ để ông dây mình nha để bông nứng nè do lùi nè sông chạy hài nứng có tìm phật tàu nứng có thắng nè nè ơi bình nè mong đâu có ơi cô nưng nè đâu bẩm ra là hốt mong tao miền ở bục mà nai chẳng ôm thọp chuộc chấm non ôm nâu khmer chấm bà lo na bằng phong chư tì cướp tố bay dương thà à nưng quạt mình lộ ơi tao bẩm ra phao phết đi nà bờ tận môn ôm dây bị rương thà nè dây khmer ọt nè mấy nè đó tố bây à rương này có giờ từ lỗi đại trái nó có men ra phô phê thì nát các bạn tệ đó là từ dương kết âm pi rương át cầm băng này rương phô phê rồi bỏ sạch mà nữa nè thầu cái là o chỉ trớn còn ai mình bà bỏ tỏ tệ sọ các bạn tệ thầu cái đạo át cầm băng mùi chùm nuốn quất mình men miên cầm nất à rõ thế các bạn tệ ca chùm rung rồi bỏ ca mà tệp rồi bỏ quát hơi át cầm băng rồi bỏ tua ông quát để chế nhẹ để chế nhẹ đau nâng ạ bàn phương ơi quát
hiên pra thoi. Thua quát hiên pra thoi, khnung pê na đè ọt nà nâu tế, khnung pê na đè bà bôn quát đè túc chất quát mờ rôi phía rôi ọt nâu tế, hay quát nâu tè cho môi nâng khôn thái. Đòi hát ní, ông chưa thả rương nâng cát làng chìa nhòi. Rương nâng cát làng chìa nhòi, nâu khnung sông cung na có miên nè bà bôn sông cung lô kháng lách có miên sông cung lô nè khang cao thường cung nè à di dương nâng anh có miền đòi hát ni hãy ban chìa nâu khăn ông sùng cung bị đám kì át sâu nì dây đi kì kran tên nì dây tha con ất khăn sla bì xa ông lấy kì hào tha bastard nè à con nâng anh trâu ban sùng cung mơ nghe hơi nâng trâu ban sân cung mơ nghe hai sân cung ắt rộp án. Bị bốt sân cung bà bây ni rồi bà sân cung kê tù tùa sqoal tè bà đây bà bốn đà riêp ca trầm trâu nụ tế hay con nâng tế đà kê tùa sqoal cà na cô na đà kà mọc nâu khôn ông kà mọc ắt khăn xlá kê chặt tục thà chẳng rai có miên. Nó lúc hẳn lấy cái chặt tục thả nâng mình trầm trâu à nâng chế ẩm bơ đàl mình lõ, chế ẩm bơ đàl bẩm biên tàu nâng rương cực cọm sâl này ca mình rùm phết nẹ đàl sâl ham pra mình rùm phết bỏ hay nâng sợi đàl mình ban riêp ca cho mỗi khí ấy nâng à nâng việc bẹp bọn tàu nửa rương à cô này ọt ọt khăn sà nô. Hơi! Ông mình toàn, ông mặt toàn rộp, châm riếp chun phong đã tạm bật nâng. Nè, con để ớt khăn xa mùi, con để ớt khăn xa mùi nâu sọc ảm rích, nâu châm non nè ảm rích, tựp tại bàn ai kỳ rích nhu nà. Con để ớt khăn xa mùi nẹ nâng, bàn khlai, để ớt khăn xa mùi nẹ, bàn khlai tâu chìa bầy đá nây rọt thòm nâng ảm rích tự thiệt. Bạn chỉ sẽ thả bây đá sẽ thả bật nức. Mùi nẹ đó xâm khăn nâu khôn ông rất là thòm nguyên rồi bà mà rách tự tiệt bà bồn. Rương nâng xâm bàm nà. Hốt à con ớt khăn xa là nâng ánh vì miên tăng bì bà đây để gọt nâu chú mùi bồn bà quạt chẳng thế gọt bàn tác gọt miên chẩm nóng xa nai ha chú mùi nâng xa trây mùi xênh tiệt nè, để ớt riêng ca hay xa lãnh kênh rồi hốt tao gặp bán ca chỉ côn tao à nâng có miến có bánh tá mùi chùm nuôn nâng cứ quát bán tao bầm phâm xa trây chân nua đạch thay nâu khôn ông tia rồi bỏ quát nâng tèm rong bầm phâm chân nua đạch thay rồi bỏ nâu khôn ông tia quát nâng tèm rong hơi không chậm nào nâng ấy vì miên bộ bộ nè bài máu bộ bộ tiết cỏ bà bộ nâng ra vậy bộ bộ tiết cỏ chuẩn chế bài máu rước cỏ bài sò cái này dây bị rừng tiết cỏ nó ôm trâu tận dây tầng pi có mọi dây tầng mặt háng cứ đã kê ắt dồi kê ắt đằng này dây tầng mặt háng nó cứ nị dây âm pi rương chân chít sẽ bày khmau kê nì dê kê bằng hang ta ảm rích, ảm rích, ảm rích, ảm rích nhàng bảo bồn. Tạm bất chân chít sẽ bày khmau đại kê chạp dọc tàu lộ thơ chì tiê sơ co nè pra nè tàu chì nè bầm ra đại thalai nâng. Ô, xong tục, nè bầm ra đại thalai nâng bảo bồn. Vì sẽ điên khí nê tàu nâng tiê sơ co nâng kê bánh tay vì khó khí nê. ข้อเนี่ยประหารจะข้อเนี่ยหนึ่งสังคมให้เวข้อเนี่ยไอ้ครามดังกับปัญแต่อมสังไซถาข้อเนี่ยนึกเราตรองถาเตี้ยสกอนะมาจ้าคือเชื่อมาจ้าจะวัดหนึ่งตัวเตี้ยมาจ้าสำลับกอดหนึ่งไอ้คือถาอัดเมนโตเฮเตี้ยสกอนะจำในไอ้ขยมได้ทลายประหารเชื่อเวขวานบ่าทองนึกเวขวานบ่าขวัญบาเจียงเตียสกอเตียสกอคือเจียสมบัติหะโดยเจียหะโดยเจียสมบัติตรอบมวยได้เจียสมบัติตรอบโรบะมาจานังแต่มาดองอัดเมียนสุดไอแตงอ๋อโดยแหดนิหายคล้วนปราณโรบะเนียงก็อัดเมียนสุดไอได้มาจ้าโรบะ
nè tia sạc co nâng ánh bèl khá nâng ánh tia sạc co chôn chia sạc bạch máu chôn chia sạc bạch máu à khá sát nà bà bồn tế kê tăng ốc vi sát vi sát tổ tù ban nâu ca sát bọc kê để ôm dây đó bà sát châm bồ dương vi sát châm bồ nẹp xe tiết kê bánh ta nẹ khá châm bồ dương còn dương mơ tớ có khuyên thấy còn đi sát nà riêng có sát hay nè quạt khá máu mên bánh khá máu rồi luôn ấy nà sát ấy chăng đôi ngày một ông đã rụp hiệp nè bà vào cả nhà bị bớt ấy nè Sierra Leone nè nâng ở Sierra Leone nè để tàu bà cuột bà chê nhau bằng cọ tàu ở toàn kê tàu mình toàn kê đào về đào chân ra bà bộ thay nâng nè thay rồi xa quát nóm quát đà lên xe lệ bẹt thay xe lệ ấy đó chanh bó xa át chăng rô bà thô niêng nâng ấy. Ok đời xa thành chấn bàn bằng đá ơi mà nước chùm non đám rất là cho ô tụt tiệt đời hai ni hai bộ bộ chun chiết bài sa đại chiết thảo kè đại miền đại chiết thảo kè đại miền đại miền tiền sài gòn nâng ai tin nhiều tập ra nâng quạt trâu cá quạt trâu tàu rùm đầm này chìm môi nâng tiền sài gòn chúng chết bài khảo nâng chỉ tràn, bà bồn chỉ tràn. Bán chìa về miên, à bộ con cắt nâng anh chỉ tràn, khỏi nâu bê phìm phìm nâng miên bộ con cắt nâng hai chỉ tràn nâng anh. Có bán thép bộ con cắt nâng có trâu bán kê đạ tổ đẻ, bì bố kê chất tốc thạc màu đẻ. Tổ bây chìa con nâng chìa con rõ bó, à bây xa xa hào chìa thảo kè nâng cả đời con nâng khai tàu chìa. Khai tàu chỉ tiết sạc cỏ đài. Có bản thế, miền à xa hào mùa chùm nuôn nước anh vì bán chùi côn nâng ở tàu chỉ khoản bà lăng tàu khai tàu chỉ nẹ để miền sạch phép tàu. À nâng dây bị tiết sạc cỏ chân chết bạch màu. Có bản thế tiết sạc cỏ mùi bà phê tiết nuôn anh cứ tiết sạc cỏ bộ bộ Ả Rập biết tàu chấp à chân chiết bài xó cứ chân chiết Ả Rập nâng thèm rong bà bồn. Bố Ả Rập á, bố Ả Rập nè, bà bồn khuyên sao á, Ả Rập vì nâu mà châm bố bí hay nâng nâu mà chua kháng ca, mà chua kháng chương bằng phốt rô bó nè thuyết Ả Phrích cứ nâu chọp nâng mà hả, nâu chọp nâng xa mốt Mediterrane nâng ánh dục láng về tranh cặp bát về tranh xa bầu tàu nâng ánh về tàu hay về tàu chôl tàu nâng bật tế ở rộp nà mối về chạp chân mốc về bố về chôl chất bố bố Ả Sài xa về xa xa át nâng về dốc mốc thua chỉ tiết xa có rồi bảo viên cứ bà cắt nát bố bố Ả Rập dốc bố bố Ả xa mốc thua chỉ tiết xa có nâng cứ dốc mốc xa mạp thưa chia sẻ trái tiết sẽ có sầm rắp để bầm rắp phao phết để bảo viên nước sốt sát để mà đo. Ok ông riệp rập à riêng ở nương tích đâm bay ở bằng ổn chồi pin nương hay bàn ta lấp mộc riêng khăm ai dễ bị chậm đại thải nè để ông chẳng dễ việc bẹp bón tàu nương riêng cồn không cả này nè mai do cồn do từ lỗ nông niêm dọc lùi mọc chuối mơ bà ôn ở vầy tàng lai nâng. À có sao sẽ trầy bà ôn chú tì gà rụp tàng dương tàng kê, mai dương mai kê. Bà ôn sầy bà ôn sầy dương bà ôn kê. Nè, mìa mìn dương mìa mìn kê. Đôi tật khỉa tàng ọc sắp tà chê rương sao sao sầm bàm nà. À, hai sẽ trầy nâu nông bà tê chân chê bì xe. Bởi thế chân để rất ta ớt ơi tầm lại sở trầy. À nếu ông mình, ông dây bì rương sở trầy nâu khăn ông cổ xa khám ai đó nè. Cổ xa khám ai dưỡng, nì dùng đài phong, mấy miên à vạp bà thỏa nâng. Trong này chân rất ta sở hào tổ tiệt bà bồn. Chân rất ta sở hào tổ tiệt nâng bì bồ. Bong bôn khmer đã riêp ca tàu sọc chân mùi chùm nuôn ấy lâu nè, vì chết tầm miên hô hái nè. Mùi chùm nuôn ban pha lọ ông chưa chấp bà. Có bần ta nẹ khla cứ chỉ rương bọc bà dọc tàu giang xa hào. Nẹ khla cứ chỉ rương bọc bà tàu giang xa hào.
Hồi rương riêng ca tâu ơi cho mùi nông bộ chân nâng ánh. Mùi chùm nuôn á bà bồn. Vì xì xong nâng chân, vì xì xong nâng bụi chân nâng bụi na. Chưa bởi xe bụi chân à nâu nè, à nâu nâu đạch xa giá na. Rất là xa hào na tự tuyết nông ca bỏ căn bụi xa hơi. ប្រកាន់ភេទ នឹង គឺ ថា រើស អើង ទៅ លើ រឿង ភេទ នឹង គឺ ថា បង ប្អូន នៅ ស្រាប់ ហើយ អ៊ំ និយាយ អំពី រឿង ចិន ចាត់ ទុក ស្ត្រី នឹង គឺ ស្ទើរ តា មែន មនុស្ស ចឹង ចៃ គឺ អត់ កើត តែ ទាំង អស់ ពពួក គ្រួសារ ខាង ប្រុស ធ្វើ បាប ស្រី សប បែប សប យ៉ាង នឹង ឯង ប្របី នេះ នឹង ឯង អន្តរ ធាន សហាវ សម្បើម ណា បង ប្អូន ហូច យូយូ ម្ដង មាន បង ប្អូន ខ្មែរ ដែល រៀបការ ទៅ ជាមួយនឹងចិនដល់សហាវនោះឯងគឺនរកប្រែតជាគ្នាខ្មែរយើងមិនសូវជួបទេពីពួកខ្មែរយើងប្រទេសដែលវាអត់មានកលយុគហើយណែប្រទេសភូមិមាជួបអានឹងឯងច្រើនបំផុតបាទបងពីពួកប្រទេសភូមិមានៅតែមានសង្គ្រាមស៊ីវិលនៅក្នុងស្រុកនឹងឯងជានិច្ចជាពិសេសជាមួយនឹងពពួកកុលសម្ព័ន្ធផ្សេងៗដែលនៅជិត ជាប់នឹងទល់ដែនចិនហើយធ្វើសង្គ្រាមនៅតែធ្វើសង្គ្រាមជាមួយនឹងប្រទេសភូមិមាប្រទេសបាក់ខ្លួនឯងធ្វើសង្គ្រាមនឹងដល់អញ្ចឹងទៅចិនពពួកកុលសម្ព័ន្ធនោះឯងគេភ្ជាប់ទៅនឹងចិនគេតំណាក់ទំនងសេដ្ឋកិច្ចជាមួយនឹងចិននោះហើយតាំងវាត្រូវបានចិនបោកចិនបោកនឹងចេះបាទបង មានសាច់រឿងមួយនោះដែលអ៊ំមើលទៅអូព្រះហើយព្រះចិននយោបាយអន្តរជាតិដែលអ៊ំបាននិយាយថានយោបាយតែខុសហើយគឺវាបង្កើតអាការខុសនឹងទៅខាងមុខទៀតដល់វែងឆ្ងាយចិនដែលបានបង្កើតនយោបាយឲ្យមានកូនតែមួយនឹងឥឡូវនេះវាចាប់ផ្ដើមមានលទ្ធផលអាក្រក់មកហើយដោយសារតែ ចិនវាខ្វះស្រីខ្វះស្រីវាខ្វះគូទៅនឹងប្រុសដែលមានពីព្រោះចំនួនប្រុសដែលមាននៅក្នុងប្រទេសចិនដោយសារតែនយោបាយឲ្យកូនតែមួយនឹងវាបានបង្កើតឲ្យគ្រួសារជាច្រើននឹងឯងខំប្រឹងទុកតែកូនប្រុសទេកូនស្រីវាកូនស្រីខ្លះនឹងវាកើតមកវាច្បាច់ខោចោលតែម្ដងដល់អញ្ចឹងទៅវាសិតតែប្រុសប្រុស ហូចប្រុសខ្លះនឹងឯងវាឈួតវាមិនពេញគេហៅថាវាអត់គ្រប់ទឹកណាវាអត់គ្រប់ទឹកដល់អញ្ចឹងទៅណែគ្រួសារមួយនោះឯងវាឈួតវាអត់គ្រប់ទឹកទេក៏ប៉ុន្តែម្ដាយនឹងឯងនៅចង់បានពូជ ពីកូនប្រុសនឹងបងប្អូនប្រុសនឹងឯងវាយ៉ាប់រហូតដល់នៅសុខសែគេធ្វើចង់បានគេដាក់ចង្វាក់ប្រុសនឹងណាគេដាក់ចង្វាក់ទេក៏ប៉ុន្តែវាជាឈ្មោលវានៅតែជាឈ្មោលដដែលហូចគេបានបោកបញ្ឆោតស្ត្រីនឹងឯងថាទៅធ្វើការនៅបានថ្លៃណាចឹងដល់ចឹងនៅទៅជាមួយគេទៅហើយគេធ្វើបាបទៅនឹងឯងគេយកទៅដាក់ឲ្យ អាសត្វដែលជាអានដែលជាប់ច្រវាក់នឹងគ្នាអត់ដឹងអីនឹងទៅរំលោភនាងនឹងឯងរំលោភហើយតលតែមានផើមតលតែមានផើមផើមហើយនឹងធ្វើការបំរើផ្ទះនឹងឯងហូតដល់ផើមហើយដល់តែពេលកូនហើយគេយកកូននឹងទៅនាងនឹងឯងគឺថាគេអត់ឲ្យប៉ះពាល់នឹងកូនម្ដងគឺថា គេត្រូវការតែកូននឹងទេគេអត់ត្រូវការនាងនឹងទេនាងនឹងគ្រាន់តែជាស្ត្រីមួយដែលសម្រាប់តែពោះពោះឲ្យកូនសម្រាប់ពោះពោះបន្តពូជឲ្យម្ដាយក្មេកឪក្មេកនឹងដែលគេត្រូវការតែ បន្តពូជគេមានអានឹងគឺថាគេត្រូវការបន្តពូជតែប៉ុណ្ណឹងទេក្រៅពីនឹងគឺនាងនឹងគេអត់ត្រូវការទេហើយអាកូនប្រុសដែលវាអត់កើតនឹងឯងមិនក៏ដែរវាបានបន្តពូជមកគេសង្ឃឹមថាបន្តិចទៀតអាពូជនេះវានឹងកើតទៅបាទគេធ្វើអញ្ចឹងបងប្អូន
ត្រឡប់មកកូនក្រមុំលក់ខ្លួនយកលុយមកចិញ្ចឹមគ្រួសារបងប្អូនជាទីគោរពនៅពេលដែលស្រុកមានសង្គ្រាមដោយប្រទេសភូមានឹងឯងមានសង្គ្រាមហើយនៅប្រទេសវ៉េណេស៊ុយអេឡាសប្តាហ៍នេះដែលសង្គ្រាមសេដ្ឋកិច្ចកំពុងតែហិនហោចខ្លោចផ្សាសម្បើមណាស់នឹងឯងមនុស្សជាប់2លានផ្លាយអ្នកនឹងរត់ចេញពីក្នុងស្រុកពីព្រោះអត់មានស្អីស៊ីវាត្រូវតែរត់ចេញគ្នារត់ចេញទៅនៅប្រទេសមួយទៀតប្រទេសកូឡំប៊ីយ៉ាហ្នឹងស្ត្រីជាច្រើនម្ដាយជាច្រើនជាទីគោរពនឹងឯងគាត់អត់មានជម្រើសលក់ខ្លួនក៏លក់បងប្អូនលក់ខ្លួនក៏លក់ដើម្បីយកលុយនឹងយកមកចិញ្ចឹមកូនអមើអាសាច់រឿងអស់នឹងទៅគឺថាអួលដើមកនោះហើយទុកសោករបស់ស្ត្រីមនុស្សប្រុសកាលណាទៅនៅសុខគេមនុស្សប្រុសនឹងលក់ខ្លួនលក់កម្លាំងស្អីក៏បានឲ្យតែលក់ក៏ប៉ុន្តែជួនកាលវាសម្បូរពេកទៅវាលក់វាអត់ខាតវាអត់អ្នកទិញអាខ្លួនប្រាណរបស់ប្រុសនោះណាក៏ប៉ុន្តែខ្លួនប្រាណរបស់ស្រីតែងតែបានតិចតួចទៀតចឹងតែមកឃើញទេសូម្បីតែក្នុងលក្ខណៈប្រទេសធ្លាក់ទៅក្នុងមហន្តរាយប៉ុណ្ណឹងសេដ្ឋកិច្ចអន្តរធានប៉ុណ្ណឹងនឹងឯងម្ដាយដែលជាស្ត្រីនឹងឯងម្ដាយដែលធម្មតាដែរអានឹងវាម្ដាយអាយុ3ផ្លាយ4ផ្លាយនឹងឯងគាត់និយាយដោយបើកចំហមកគាត់ថាគាត់អត់មានជំរឿទេហើយក៏មិនចាំបាច់ខ្មាស់ទៀតទេគាត់ធ្វើដើម្បីកូនរបស់គាត់ប្តីរបស់គាត់រកខំប្រឹងរាល់ថ្ងៃហើយនឹងប៉ុន្តែទៅរកស្អីអត់បានមានតែគាត់នឹងឯងណែចាត់ទុកថាហេញហើយដែលគេត្រូវការនឹងឯងយកលុយយកមកចិញ្ចឹមកូនដល់កំសត់នៅទូចទូចនឹងឯងអ្នកខ្លះគេអាចនិយាយថាអូចឹងចឹងមិនធ្វើទេចឹងចឹងមិនធ្វើទេត្រូវហើយយើងមានចិត្តចឹងបានយើងមានចិត្តចឹងបានបងប្អូនក៏ប៉ុន្តែយើងអត់ដែលវោហវែងអត់ដែលវោហវែងអត់ដែលបានជួបទៅនឹងអាសភាពការពិតប្រកបមែនតែនដែលយើងធ្លាក់ដាបដល់ប៉ុណ្ណឹងតែដាបដល់អញ្ចឹងនៅពេលខ្លះសភាពការនឹងវារុញឲ្យយើងទាល់មិនមែនយើងព្រៀងធ្វើអញ្ចឹងយើងចង់ធ្វើអញ្ចឹងទេជាច្រើនអានឹងឲ្យដែលអ៊ំនិយាយថាយើងមិនអាចមើលស្រាលមើលថោកដល់ស្ត្រីដែលគេរកស៊ីលក់ប្រភេទនោះទេអ៊ំជឿថាស្ត្រីដែលរកស៊ីលក់ប្រភេទដោយខ្លួនឯងនឹងចាំទៅធ្វើចឹងតែមកនឹងវាតិចណាស់បងប្អូនវាតិចតិចមែនតែនហេថាចឹងបានប៉ិនអ៊ំជឿថាតិចតិចតិចខ្លាំងណាស់នៅស្រុកខ្មែរយើងនៅស្រុកថៃឥឡូវនឹងវាមានអាស្ត្រីទីក្រុងនឹងឯងវាធ្វើចឹងដោយអឿងហើយអានឹងវាមានមែនអង្គើញ៉ាំអានឹងវាមានមែននៅស្រុកស្រៃដោយសារតែវប្បធម៌របស់ថៃដែលរកស៊ីអានឹងឯងជាច្រើនមកហើយល្បីល្បាញអានឹងច្រើនមកហើយណាលើនោះអ្នកទីក្រុងមួយចំនួននឹងឯងគេហ៊ានធ្វើចឹងដោយអឿងហើយមុនពេលយកប្តីឯណាចឹងទៅទៀតវាមានអាចចឹងទៅទៀតបងប្អូនពិភពលោកអើយណែប្រែប្រួលច្រើនណាស់បាទប៉ណ្ណឹងសានហើយថ្ងៃនេះសូមឲ្យសុខហើយសប្បាយផងបាទ Merry Christmas Merry Christmas បាទ
Thank you.